sonido de líder para mí fue una experiencia, un momento de reflexión muy grato, muy profundo inclusive. Lo viví en dos formas, uno como individuo, así, y otro con mi equipo de trabajo. Y en ambos sentidos fue una gran oportunidad de un reencuentro conmigo, con mi estilo de liderazgo, con mi equipo, y sobre todo un espacio que me di para crecer y lograr mayor efectividad. Cuando yo tenía ya en mente la planeación del 2011, las metas que tenemos como institución son muy agresivas, muy retadoras literalmente. Entonces necesitaba yo tener un enfoque diferente para trabajar con mi equipo, para buscar que hubiera una mejor interrelación entre ellos. Si no, esas metas no se van a lograr. Y la otra cosa que estaba buscando era algo diferente en el sentido de trabajo, ¿no? Porque, no quiero decir capacitación, pero sí desarrollo de habilidades. Estamos muy acostumbrados a los cursos tradicionales, con material, que aunque es muy bueno, a veces la forma y la metodología no genera el impacto deseado. Entonces me acordé del sonido de líder, y conociendo a Rubén y a Mónica de mucho tiempo y la efectividad de lo que hacen, dije, bueno, pues vamos a explorar, y la verdad es que resultó muy bien, fue muy revelador lo que encontramos ahí, desde el nivel individual, las reflexiones individuales, el potencial que se desarrolla, y a nivel grupal cómo nos encontramos con una fotografía interesante entre el estilo del grupo y mi estilo de liderazgo y el estilo de liderazgo de cada uno de los líderes o de los coordinadores o jefes de área que tengo, y cómo eso lo pueden llevar a su gente, ¿no? Entonces ha sido interesante la reflexión, nos ha servido en este arranque, en este primer trimestre del año, y las cosas van marchando muy bien, afortunadamente. Fue muy efectivo el haberlo hecho de esta manera y muy motivante para la gente, generó mucha energía, que eso es algo muy importante. El resultado inmediato fue un muy buen humor. Entonces, el resultado inmediato después de la sesión que tuvimos fue entendernos y aceptarnos de una mejor forma, de una manera diferente, ¿no? Que si yo soy batería, yo soy saxofón, que si yo soy bajo, etc. De alguna manera eso nos ayudó a resolver inclusive algunas fricciones normales, pero siguen siendo fricciones en la conexión del grupo, y facilitar el logro de los resultados. Seguimos teniendo el reto de integrar al equipo, pero definitivamente me ha ayudado y me sigue ayudando mucho lo que vimos en esta experiencia, ¿no? En esta sesión del sonido del líder. Y ya estoy viendo cómo vamos a seguir con el resto de los módulos. Pero sí tenemos que trabajarlo muy bien para que se vaya incorporando de mejor forma en la manera de trabajo de aquí en la Fundación. Somos muchas personas, áreas totalmente diferentes, pero tenemos que trabajar en conjunto todo el tiempo, y la diferencia es el reto para generar ahora sí un buen sonido. Yo me he atrevido a vivir esta experiencia diferente conmigo y con mi equipo, y la verdad es que ha sido resultados muy buenos. Por lo tanto, sí me he atrevido a recomendar que otras empresas, amigos, lo lleven a sus organizaciones como un momento de reflexión y análisis, ¿no? Y la otra para mí que es muy importante es que se vive de una manera muy diferente, se genera una intensidad, una alegría, un enfoque vivencial que hace que el aprendizaje se lo apropien las personas, ¿no? Y eso es lo que buscas, que haya una trascendencia en lo que estás viviendo, y trascendencia hacia adentro para luego llevarla hacia afuera. Entonces, definitivamente es altamente recomendable, altamente divertido, pero sobre todo altamente provechoso. 100% recomendable. Fue interesante las reacciones al final de la sesión. Algunos decían, bueno, yo tengo muchísimos años asistiendo a diferentes tipos de cursos, capacitación, etcétera, y nunca habían vivido algo así. Otros, que era su primera exposición, una diferente manera de exponerlo, pues resultaron gratamente sorprendidos.
ha sido realmente una buena experiencia, muy buena experiencia. El grupo lo aceptó muy bien, es un grupo nutrido, digamos casi 30 personas casi, no fácil de manejar, pero lo interesantísimo fue cómo todos nos empezamos a aceptar más, los contrastes en los estilos, en las formas de que cada quien trabaja, que aunque lo ves día con día, a veces no le encuentras la cuadratura, ¿no? Y en este caso pudimos identificar muy bien esas diferencias de estilos y cómo trabajar unos con otros. Y la otra importante, el palpar al grupo, el sentir el grupo, ¿no? Cómo se ve. Y fue notoria el reto que tengo como líder yo de este grupo, de complementar y acercarme a ellos para generar una mayor efectividad en el trabajo integrado. Entonces fue muy bueno, muy divertido y muy provechoso. Y la gente lo aceptó muy bien. Para mí el sonido de líder es una herramienta poderosa, pero es una de las herramientas poderosas. Yo creo que el punto importante es lo que sigue después de vivir al sonido de líder.